Enten. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apong, gumatangak man iti pumada. Naibusa anje pumada ni Apong Mau. Sakti mangusar. Anya, agpumada ka mutan akas kan ni Kapitan. Kung nangamin ni Anggal nga isukano da ito iti sikrito na. Tapno batan na kundi balasang armang. Ahem. Ah. Patsam mo na ang kalmo ko araw. Isumati ko na. Kaya't mo asungbatan na ka, dahil tabalasang ararman. Gato na. Kaya't kunti mga asawa. Siyak, tidanggam ko araw. Expertak, iti kakastabanag. Aus! Ay, di mo isuro ni Kwarog iti kalukwan ka ba dong? Hanya kalukwan mo't maray. Umay ka, kwaraw. Ah? Iyay tangag tungtang. Ay, masapol aya nga umadayuta. Ay, kito na. Iyay awan ti makangag, ti pagtungtungan ta. Ay, Kasanungay da ito'y pumada. Ano na dahi ta pumada ngay. Pangkin ni parinting laang dahi ta. Nagtara kaya baro ni kwaraw. Agpumada ki day. katuan mo't ngagpaisaw. Ay! Nawatan di imbaga, kwaraw. Arak lang mo tinangag ko ngayong bagam. Isubay. Arak, ti sikrito. Tapnusong bata na kadaytar, arma mabalasang. Kaya't mo apadasan da. Kunan niyang kalintay, agdigo sa kanaw. Agisputing nga kanaw, tapno magustuhan na ti balasang. Aha, patpatsyan mo niyang kalmo. Isong harod ang nagdigaws kan naka-isputing account. Pumadalangan ti kurang. Imbis sa pumada, amam, no anya ti rumbang agatangan. Ah, Arak! Nayunam lang na igatang mo iti pumada. Tapno makagatang ka iti arak. Saan na pumada ti katangam, Kwarog? pampaturod ka no ti arak. Nagkunahamag. Itatabado nga. Ay, patpatyam to, mat nga minday jay akaba dong. Isumat ti kunana. Alam na, lakwan na ko ni ti arak. Urahin na ko ni tatabadaw. Inteng, ayan na ni Kwarog nga imbaon mo ang mapan gumatang iti pumada. Awan betul. Ay, jay bariya nga, jay inten mo apaggatang na. Sa balin sa tinapananan. Na, itay paymet api manaw. Di matlag sublain. Nayaw awan san. Na, kasano ko maamayaw awan? Kuna na amapan na arman di balasa, ng bagatan. Nagbabawin sa amutain. Ingkaman surutain. Apa surutok? Bay amapan agaram. Jay nga rud barya. Tamapan ko igatang iti asukar. Agawit tulatan no malpas nga agaram. Sa paingkar karigatan na tinagdigos. Nay, apa ngay kwaraw? Agtumba ka mo tay. May panak nga rudan nagaram. Saan kan samot na makapagna? Padpadasa ka rin ti magna. Agtugaw ka pa'y ngamin ah. Agsat tabay. Sana kapag tugawan na ata mapanak nga rin agaram. Las na ito yan. Last na ito yan ah. Wine, mala. Isat mo. Anya, natural din di pa kinakamaw. Kaslawan na. Kahit kunti agaram. Maibagang mo langay ni Jar Armam ti I love you. Naglaka lang dayta. Iso nga rod a pinainom ka tapno tumurid ka. Sige, agpraktis ta. Maibalikas mo ni ti I love you. Ay, yabayaw. Ay, maday, kwaraw. Na. Sigurado basta din nakadayta abalasang. Nukas na ti panang ibagam iti I love you. Ha? Oh, dito ba? Isat mo ba man? Nay. Nay, wala matintitagay ka. Kitap no tumurid ka ah. Mala, isat mo. Mare, imay ka din ni Kwarog dito'y tersenam. Wen Mare, gumatgatang iti pumada. Wen, taimbaon ni Inteng, tamapan ka no agaram. Iso maday tati kunana. Agam di matan nagsubsubli ni Kwarog. Ay, kasapulak je barya.
Kuna na mapan agaram, ay ngam inawis mo ni kabadong. Aginumda ka no. Anya, ay una yan day jay abadaw. Imbis ka no, apumada tigatangan na. Arak ka nulaangan. Na, ay, awan nga ruden ajay panagaram ni Kuarog. Asino ay di mapan na arman, maray. Jack amo, marikwanang. Saan ang napanagaram ni Kuarog? Na, saan? Napanan na nga ron. Inawis ka nun ni Pari Badong nga aginumda. Ay. Makitan tikas ta nga aramid je kumparem. Kapitan! Nagpinta siya na balasang dayta umawawag kanyak di tarwar. Ay, apay! Adak ditoy! Na, timakder ka adagos. Gaputa balasang je mangay ayabken ka. Kano dayta jar arman ni ko araw. Dayta abalasang. Anyat masapul mo. Saan ako mga umay, Kapitan? Angam kasapulan nga umayak agreklamo. Ha? Anyat ireklamo? Adda nga min aginom ije basketballan. Ije ngay asidag mi. Nagloko mo dagita nga agiinuman. Reng-rengen damot dagiti ka aruba mi. Iso nga imbaundak nga umay agreklamo. Sige. Di ka madanagan ta nakita dagita nga agsasyat. Ay na, agyaman na, Kapitan. Apay, saan nga imay ni Kuarong iji balayaw? Ni, anya nga iti umay na aramidan ije balay mi, Kapitan. Umay nakaarmid. Sa bali matan tinapanan na. O di sa balin tinagpaarama. Tuyang, adakan. Naa, permi mo ti bartek mau kabadong. Tuyang. Ay saan nyo abalay da ito'y nagturungam? Anya, kasan-wasan. Ay, Tula ka ba mo, Tuyang? Ijay pa iti balayaw. Tirsinak da ito'y. Marikwanak? Ay, permi nga me, ti pa nagbartek mau. Di mo pa'y amaw ti pagaw-awidam. Ay, wait. Sa bali mga agpaiso na ito, napanak. Malaing kan, kabadong. Ay, pasensya kan, Maria. Apay, kabaalam pa'y ti magnangagawid. Ay, kabaulak pa, Maray. Ka ni Kwarog ngay. Nagawid ka di matan. Ay, Kuarong! Ay, shh! Agree ka. Agawitan. Ay, imbabainak manan. Mabanak pa'y agaram. Agaram ka. Awan ti armam abalasang. Ikan tatapay, tatabadawang. Anya tatabadong asasawom ko, itay apinanawan na ka. Ha? Sigaray tang kalintay? Ay katuan na ka di ama panagaram? Ay imbagak ti rumbeng aramidan, ngem di mo mat sinurot. Ini mat pari ba dong akalukwan ti amuna ti sinurot mo. Maray, imay ka din ni Kuaro, gaging matang dito'y tersinam. Saan pa'y mat? Apay, or-orayong manan. Kinuha ginom kami mangkuman. Si Kaki di mat. Ayat mula mabartak, inawis mo ni Kwarog. Una ata nakita nga da kwartana. Anya nga ita. Saan nan anaaram di balasang akayat ng armaon? Basol mo. Anya, handa man basol kan. Basol ko la amin ay. Okay. Sige, balasang armak ko ma. Apay ngay nga damot ka hulhulding hansnan. Ay, inununaan da ka na. No kuma, di ka nagbarbartay. Ini tatabadong tumay. Basol na. Ah. Inawis naktumit ngamin nga ginaw. Kung pampaturod ka na iti pakinakaw. Pat cimtum ngamin. Ay, wanay nang kail. Wala. Inununaan da ka na. Awan, di armam. Muktunin maminsan ng kail. Ewan, uray awisin na ka ni tatam abadaw. Di kan mapanag. Santaon? Ikari ka santaon? Awan ti balasang akayat na ti agpaaram iti bartak. Tandaan mo yan. Unang kail. Tandaan ko yan. Opo. Yung ka mga gumatang iti pumadak. Tapno mapanak agninong iti kasar. Unang kail. Di barya, isublem. Ta birukan tumanan ni Antay.
Pumadaman ng tigatangam, kuaraw. Musar ni Uncle Gaw, sana siya. Ahem. Na, anya man ang tikaadam dito, ikabadong. Kwaraw, arak di, tigatangam. Tuksa, ulayuan mo akaw. Na, Adaywan nak tatabadaw. Sana nasaya ti impluensyam. Umadayo ka. apeng nga padaywan na. Adaywam ngami na, kabadong. Madiman ngami ng ti isurusurum kan kuana. Pangasay, umadayo kan. Bad spirit. Ay natatabadong. Diyan nasayaat ngamin ti isurong kinikwarong. Tapno awan pakababalawan. Ala sigay! Didan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.